Porikpa chigokwaha khengmare lagi thehare ogapong. Phungso khomelle Yagrangsingmo porik porikpa khesu chese pakwa phungbonaha khennusorik thiso khaang Menlongdong Yagrangsingle korbing mephondu medikhu mepathuro. Anden yarip kebongba chese pakwa khesu phungbona no porik porikpa chigokwaha yarip kebongbaha kerek khen chokmanaba Yagrangsingle phengwanu chukwa repsang kudik tik medikhuro mephondu khennusorik ya phedangba samba hare khuni ogap mejoguba yathala kerek kerek khen Yagrangsingmoe mephondung mepathuro. Alla kerekle ai nima suktung Yagrangsing pokhe churengwa ai alla ain sendi yaridangba samba Menlongdong kon Yagrangsingle ai korbing melang. Khusi wajo. Thank you. Samba Sanchaman Yakthringle phungsok Allah Kunum Kunummo khon phungsokin pokhechurengwa. Khele chogede ara khon Kunummo phungsokren Kunum Thembe. Sewaro adangbe. Sewaro. Aro keyakpa Thembe aje thete babe? Aro je Phirikwa jabi. Phirikwa. Jang ja ani ke je tho. Aro kharak ja ani ke tho. Sa muntung muntung pangphi. Nadi lung nangde lung pangphi waige. Aro hatto nu ani ke samu siri anto nu kumbero. Atu langi nu kigen le je to chopol yo jong to yege khamu nu. Tuma kerek nu hattun jai. Tumyang boke, egapchi boke, sanglang awa go, sanglang o boke. Akhen yunchik kopo bu thiso keda pare khunchi ang. To, sige so sam yak to agro aro khon jamanu kumbero yege. Anang jai samusire nu kumbeng atulang nu kigele jai kok nu kerige anang chut. Adangbare Sidibung pangphi Samba Sanchaman Yakthungre phungsoko akiba itim kijogo? Kon basi ye yek pang. Nuba sese sangsangang poke. Kon nuba aro ya jum, hedang ma jum, samba jum, nung kerek nung le aro nuba ju gumbe. Kera oba wa, akhen le go aro chomra di mele akhen go pugut sang, asang ani ge je nuba du ju gumbe kera oba nungwa. Sewaro adangbe. Sewaro adangbe. The Thembe ba konche? Kon The Thembe bagoro. Aro enggo Kuno Yokpun namda sukin Sidibung Yokpun. Sansaman le, neti undube, kuphong undube. Alle ko, tho neti sting ma bokhe, kuphong sting bokhe, khesu pangsu ting ma bokhe. Samudung, yepmudung, bangphe bang. Mo, Soingkhong. Soingkhong sesule ko tamma. Tutu tumyang mejupse, yakla siang mejupse, suda yomi mejupse, kendi bangmi mejupse. Mo, phejiri phedang mo sang mejupse, jupsi gelle ko. Halle ko, thebe bagoro, pagu guthi yang serebe, yonggong gusang serebe. Serebe le ko, aro. Aku alle ko. Mo, pagu guthi ni methong ira, mangwa kodok ni meja ira. Mo, ille ko. Mo, yuso biri meton ira thang sugoro thang ako tolo mebe ira phang. Halle ko, halle kon thebe bagoro wile, tagera ni aphu, palale wile. Konin, sanggo ke hopa, sanggo ke hopa, sokma ke hopa, okidong ba, thungi nangi kebung baha, sokha petlum kebung baha. Yumik sore hongpha ne koro tata ko mo ko mo theng theng thung thung lo re gamma thi sere ta sere bille ko. Mik sore hongpha ne kore tata mo ira phang. Mo khunchi lokpi. Pagu loknu, Kuthi loknu, mo, Yonggong, Kusa loknu, yo khonchi, Memmen singe ko. Mo ako, Suda yomi kejumba, Kendi bangme kejumba. Hangni me bebi, yoni, nasu biam ni me dondu sibi bang, mo khonchi si, aga si, pi msi ang, hor suku pong mita si na msi ba si, adangbi. Adangbi kon chok thimin chai, thimi metu. Susu bibi. Susu bibi. Susu bibi, adangbi kon. Susu bibi khonchi bhaga. Apu suku pokhe. Nekhore dada mo ira. Miksor hongba mo ira hale khedi ko wa melu ba yu khonchi lok pipi misi pokhe adangbi. Kon sap mamang lok khonchi. Sap mamang nu khonchi lok bhagaro. Khom bhag pi misi ang mo khonchi ang ko mo. Hangsu pema tukma phiam doma ang mendo ne. Gudok aja, Pagu Guthi athung. Nuke na aja le. Kosu kiri men. Laji dangba singbung dangba kono jado kene laji mangse singbung mangse jado kene. Mo kene tense re ko, hangma kono jado, mangne ho, mangne kono jado, kona hawa ko sing samaro jado ko.